Shalom, mejuah-juah senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus. Meriah ukurta, banci denga kita ersembah man Tuhan i bas inganta sekalak-sekalak. E maka mari sipesikap ukurta, pusuhta, sidahi Tuhan arah ibadah PA-nta. Sipuji Ia arah ende-endenta 263. Adi kuidah ampar bintang terang. Adi kuidah ampar bintang terang, ras sora lembu guntar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mamang, idam denga kerina tinepandu. Maka pusuhku e pehagakan, beli mekal, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehagakan, o Tuhanku, pehagakan. O Tuhanku, di kerina kuukurken, perkuah atendu nebusi aku. Tuhan mekal man bangku enggo ibereken, alu dareh Yesus si badia. Maka pusuhku e pehagakan, o Tuhanku, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehagakan, o Tuhanku, pehagakan. Senina-senina Mamre, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Dibata Jahwe, si sembah kami bas Jesus Kristus, bujur Tuhan, enggo sikap kami dengkehken, merenungken sada bagin kataNdu. Pengarapen kami KesahNdu si Badia, si mpengasup kami guna ngangkai, terlebih ndalanken kebenaren kataNdu si begi kai paksa enda. Ngerana Kam, Tuhan, erkelang-kelangken kemahenNdu si dem kekurangen enda. Amin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan Yesus, iogeken kami ayat pustaka Kata Dibata si jadi renungen. E me i bas Matius 15 ayat 1 seh 3. Matius 15, 1 seh 3, bagenda Kata Dibata. Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus. Nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja?" Seh i jenda iterusken kami ayat seh ayat 9. Sebab nina Dibata, "Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia." Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, "Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata." E maka kalak si bage lanai iarusken enghamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bana kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, "Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sabap undang-undang agama si iajarkenna e me peraturen-peraturen manusia." Seh i jenda ayat pustaka. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Alu sada tema, "Hamatilah orang tuandu." Hamatilah orang tuandu. Secara umum, kerina manusia tanpa terkecuali, maksudna la pe Kristen, tehna maka nghamati, ngkelengi orang tua e sada kewajiben. La padah manusia, makhluk hidup si deban pe, anak tehna ngkelengi orang tua. Orang tua pasti tehna ngkelengi anak. Jadi, alu kata si deban bahwa ngkelengi orang tua enda situhuna sada insting, sada naluri si lit i bas kerina manusia. Jadi, labo bas kalak Kristen saja. Masalahna man banta senina Mamre, minggu enda siperingeti hari ulang tahun kategorial Saitun. E maka ibabai kita arah ogen ras tema enda, "Hamatilah, kelengilah orang tuandu." Si dalam arti kata ate Dibata arah kata enda maka kekelengenta, la kekelengen secara umum bagi kalak si deban, secara insting, tapi kekelengen si sangat-sangat Kristiani. Kekelengen si tuhu-tuhu erpalasken kiniteken. Enda me si jadi perenungenta i bas HUT Saitun, ya, i bas minggu enda. Arah tema enda tersirat sada konsep. Maka kalak Kristen Mamre si enggo nggejapken keleng ate Kristus, maka la banci lang kehamaten, kekelengen ilakoken, idalanken Mamre alu palas keleng ate Kristus. Ertina, enda me siarapken man banta i bas minggu enda. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan. Melala kekelengen enda si kualitasna berbeda-beda. Lit kekelengen si berbeda-beda motivasina. Jadi, i bas nehken kehamaten, nehken kekelengen, sebenarna si perlu siki e me motivasi. Jadi, ercakap kita i jenda kerna dialog kalak Parisi ras Tuhan Yesus. Kita ercakap kerna motivasi kalak Parisi. I bas kerina tindaken manusia kita nggeluh enda pengerana, perbahanen, motivasi sangat menentuken. Kalak Parisi nungkun man Jesus enda i bas ayat 2 ndai. Soal ajar-ajar Jesus si la ermurih, si la murihi tan ope man. Ya, sangat-sangat negatif motivasina. Ya. Mengada-ada, ndaram-ndarami kesalahen Jesus, enca tujunna. Gelah banci ia iaduken, gelah banci ia itangkap, iadili. Jesus la njawab, labo menjawab kai si jadi penungkunen kalak Parisi. Sebab itandai Jesus, ieteh Jesus motivasi kalak enda. E maka mulihken Jesus nungkun. Iogeken kami ayat 3, ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja?" 5. Sebab nina Dibata, "Mehamatlah man bapandu ras nandendu. Ise numpahi bapana ras nandena la banci lang iukum mate kap ia." Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, "Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata," e maka kalak si bage lanai iarusken enghamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu, o kalak si pekulah-kulah. Itandai Jesus seh ku bas pusuh kalak Parisi. Munafik. Bas bagin si deban, minggu si lewat iakap kami, ikataken Jesus, "Hai keturunan ular beludak." Das darat ngenca mejile, tapi bas pusuhna melket. Megati pe ikataken maka orang Parisi adalah orang yang beragama tanpa Tuhan. Eragama tempa, tutus ndalanken ibadah lima waktu ras si debanna. Tapi busuk pusuh perukurenna, jahat pusuh perukurenna. Hanya kepentingenna, ya, hanya guna golongenna saja iukurkenna ras seterusna. I jenda sidah akal busuk, keliciken kalak Parisi. Maka, adi lit orang tua si mindo man anakna, "Sampati aku, nakku, aku perlu sen bagenda," nina kalak Parisi, la harus, la wajib. Sebab adi enggo si nazarken, enggo si sumpahken, maka erta si bas kita si bereken man Tuhan, e maka lanai kita ersalah bicara la pe si kelengi orang tua. Artina motivasi si salah ndai. Tujun kalak Parisi i je hanya sada, e me. Gelah bicara la pe isampati orang tua si man sampaten, ya, lanai ia ikataken salah. Prinsip si salah i jenda idah Jesus, maka aturen hukum Taurat, undang-undang Dibata, adi bas 10 perentah Dibata, hamati, kelengi nande bapandu, enda banci kepeken iganti, itukar oleh hukum adat istiadat. Enda si ikecam Tuhan Yesus. Ndigan pe la pernah ganjangen hukum adat, hukum aturen-aturen kemasyarakatan asangken hukum pedah Dibata. Pedah Dibata lebih tinggi, ya, asangken aturen-aturen kemasyarakatan, hukum-hukum kemasyarakatan. Enda kemunafiken kalak Farisi, makana, ya, genduari enda pe la ka jarang siidah. Tutus ia sembah beribadah, ya, ritual. Mbue ia muat bagin i bas nehken persembahen. Tapi orang tuana sendiri la iperdiatekenna. Kekristenen si bage e munafik. Kai ertina kita mereken sumbangen ku gereja tiap minggu sekian M, tapi orang tuanta, turangta, seninanta si memang biak man sampaten la kita erdiate. Ertina adi Dibata si teridah e pe la sisampati, konon pula ape ka Dibata si la teridah. Enda me kemunafiken-kemunafiken. Enda me si ikataken keberagaman tanpa Kristus. Keberagaman tanpa kasih. Kalak Farisi terkenal dengan agama-agama legalis. Patuh ndalanken, ya, hukum-hukum ibadah, ya, sunat, puasa, ras debanna, ibadah piga waktu sada wari. Tapi ia hanya, ya, kepatuhan formalitas. Senina-senina Mamre, kalak Farisi enggo nadingken kekelengen demi ndalanken adat istiadat. Teringet aku lit, ya, ntah anekdot gia bas kalak Karo. Enda soal adat kebiasaan ras soal kekelengen. Bas kalak Karo pernah enda i semacam anekdot lah, ya, kuakap. Mombak mamina. Erkiteken bas adat mami la banci siperkuanen, ape ka itangkap, ijemak. Mombak pe mamina pediatna. Mombak la itangkapna. Hanya, ya, mombak mami, mombak mami, enggo mate mami ndai. Mempertahankan kebiasaan adat istiadat, tapi kekelengen dikorbankan. Kualitas kekristenen si bage me si ikecam Yesus. Dalam kaitanna ras nghamati orang tua i bas rangka ulang tahun Setun enda. Kerina kita, ya, ngasup kita ngkelengi orang tuanta, wajib. Tapi sekali nari kekelengen e ula kekelengen duniawi. Kita ngasup nghamati, kita ngasup ngkelengi orang tuanta, nande bapanta erkiteken duniawi. Maaf, labo la lit anak kita, ya, si erorang tua, si kelengi orang tua i bas masa tuana, tapi punya motivasi, punya perayaken si duniawi. Ya, apakah erta warisen banci bangku si mbuena kai si debanna? Lit je kepentingen ngkelengi. Ya. Jadi, kualitas kekelengen enda si perlu si murniken, si lebih si rohaniken ia. Kita ngkelengi, nghamati nande bapa orang tuanta, enda pedah Dibata, labo enda hukum adat kemanusiaan. Kita ngkelengi nghamati orang tuanta, sebab kita enggo leben ikelengi Dibata arah Yesus Kristus. Jadi, palas enda me iakap kami si perlu senina-senina Mamre. Kita mehamat engkelengi orang tua labo erkiteken adat kebiasaan, tapi bage ipedahken Dibata man banta. Engkelengi orang tua arus engkelengi dari hati. Ya, artinya dari hati tanpa motivasi duniawi. La lit perayaken-perayaken kai pe je, memang, ya, engkelengi. Kiniteken, iman yang berbicara. Engkelengi orang tua labo beban. Sebab ikang yang jadi pengakap, ya, jadi beban. Hanya nutupi mata si nterem, ya. Tapi sada pasu-pasu. Sada berkat. Adi banci kita erguna ernanam man orang tuanta i bas pudi metuana, itu adalah suatu berkat Tuhan bagi kita. I ja kita ibereken kesempaten kudadahken keleng ate menghamati orang tua. Sebab la kabo kerina kita sebagai anak lit kesempatenta ngkelengi orang tua, maka leben berkat nadingken kita umpamana. Senina Mamre, mari kita jadi contoh. Ya, alu sada prinsip, maka kita hidup, nah, atau kita hidup punya arti, la hanya adi kita ngasup mere man kalak si deban, tapi pe kita punya arti, makna hidup apabila kita bisa menerima kasih sayang orang lain. Enda khususna man bandu ka. Kita pe enda kam sebagai anak, tapi kita kang enda sekaligus sebagai saitun, sebagai lansia. Ya. Ula kita menganggap maka lanai kali ertinta pagi adi kita enggo metua. Ya, adi arti ngalo nari ngenca man urusen nari ngenca. Ya. Banci pe kita ngaloken keleng ate kalak, itu juga suatu arti hidup bagi kita. Bage me akap kami, man Saitun tetap semangat, mbelin denga gunana kita i lebe-lebe Dibata. Selamat ulang tahun man Saitun, orang tuanta si nikelengi kita. Amin. Mari sipuji Tuhan, alu kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sipuji Tuhan arah ende-endenta Ku Berbahagia. Ku berbahagia, yakin teguh, Yesus abadi kepunyaanku. Aku warisnya, ku ditebus, ciptaan baru, Roh Kudus. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus selamanya. Pasrah sempurna, nikmat penuh, suka sorgawi melimpahi. Lagu malaikat amat merdu, kasih dan rahmat selalu. Aku bernyanyi bahagia, memuji Yesus Senina-senina Mamre, ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaat. Ertoto kita. Terpuji Kam Bapa si ni Surga i bas Jesus Kristus. Kesempaten enda iberekenNdu denga man kami guna ersembah man Tuhan. Jumpa ras Tuhan arah kataNdu i bas ibadah PA kami. MamreNdu, i bas kami merenungken kerna uga kami enghamati, engkelengi nande bapa orang tua kami. PengasupNdu kami, Tuhan. Radu ras mengataken bujur kami, persembahken kami pasu-pasuNdu. Bagem Tuhan, endesken kami kegeluhen kami, kegeluhen anak-anakNdu Saitun GBKP, i bas ia erulang tahun i bas bulan Agustus enda. Tole Tuhan, pasu-pasuNdu jabu-jabu kami kerina. Tetap berekenNdu kemalemen ate man kami, aminna pe keadaan kami kurang mendukung kami guna kami ermalem ate. Tapi i bas Tuhan kami megegeh, i bas Tuhan kami berbahagia. Erkiteken keleng ate Tuhan tetap engkawali ras numpak-numpak kegeluhen kami. Bagenda pertoton syafaat kami, endesken kami man baNdu, gerejaNdu, pemerintah kami. Terlebih Tuhan, endesken kami man baNdu kerina dokter, paramedis sebagai garda terdepan i bas menanggulangi, merawat, nampati kerina kalak si terpapar i bas pandemi COVID-19 enda. Tetap berekenNdu kinigenggенgen, radu ras keluarga paramedis kerina Tuhan tetap ikawali Kam, Bapa. BerekenNdu semangat ras kemalemen ate man bana. Temanindu kami kerina Tuhan, ndalani minggu si mbaru enda. Tetap Kam saja iandalken kami, ras itimai kami pasu-pasuNdu. Enda me syafaat kami, Bapa, reh kami man baNdu i bas gelar Jesus, Tuhan kami si enggo ngajari kita ertoto, si belasken ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Salam ni peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak mbak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami i bas idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, shalom, salam sehat man banta kerina.